teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Nurus Woros Family. Oke, pada konten kali ini saya mau bikin penerbangan Jakarta Timika di malam hari. Ya teman-teman semua bisa lihat sekarang saya lagi di atas pesawat, sedang terbang menuju ke Timika dari Jakarta. Jam keberangkatan sekitar jam 1 pagi. Estimasi sampai ke di Timika Papua jam 10 pagi waktu sana ya. Ada perbedaan jam 2 jam ya antara Jakarta dan Timika. Oke teman-teman semua, kita lihat pemandangan sangat indah sekali ya dari atas pesawat di malam hari. Saya baru saja take off ini dari Bandara Soekarno-Hatta. Kita lihat langit Jakarta sangat indah, gemerlapan. Inilah pemandangan langit ibu kota, sangat indah ya. Penerbangan ini memakan waktu sekitar 4,5 jam ya, dan akan transit dulu di Makassar sekitar 45 menit sebelum lanjut kembali ke Timika ya. Jadi kalau kita lihat dari atas pesawat, kita semua kecil ya kawan-kawan, tidak ada yang besar. Jadi apalagi kita kalau dilihat dari luar bumi, di luar angkasa sana, sekecil apa kita. Jadi kita semua agar selalu mawas diri ya, untuk tidak merasa besar, merasa paling benar, menjadi sombong ya. Mudah-mudahan kita semua dijauhkan dari sifat demikian ya teman-teman. Cuaca nampaknya cerah saja ini. Jangan lupa selalu berdoa di dalam pesawat, selalu berzikir. Oke teman-teman, setelah penerbangan 2 jam kita akan mendarat di kota Makassar ya. Ini kota Makassar dari atas pesawat ya, gemerlap kota Makassar. Kita akan mendarat untuk transit sekitar 45 menit
kemudian lanjut ke kota Timika.